ngubo ndiyiphethe apha ayifundile yingubo yomntu oyisebenzeleyo inkosi nomsindisi wayo esahamba ngeenyawo zakhe zombini emhlabeni. Ndicela femeli kaZodwa ayifundile nijonge le bhatyi kaZodwa. Matshezi, yintombi yakho le Matshezi. Le bhatyi inevumba le ntombi yakho Matshezi. Le bhatyi Matshezi hayi inevumba le ntombi yakho notata uDlamini Matshezi. Xa bazalwane bam ndizayixhoma le bhatyi. Usihlalo wase-Site C uyamzoba uSister Zodwa. ayifundile Kodwa ekumzobeni kwakhe uSister Peter, uSister Zodwa, khange abe yigilda yesebe bazalwane, ube yigilda yesekethe uSister Zodwa. Siyayazi imisebenzi yale ntwazana mabonke. Siyayazi imisebenzi yale ntwazana bazalwane bam. Matshezi, le nto ndithe xa ndithethe ekuqaleni ndathi kunyanzelekile sizothi enkosi kuwe ngosiboleka le ntwazana. Bazalwane bam, mandiqale kule ndawo xa ndithetha ngosister Zodwa. Wayekhe wagciniswa imali yecawe, waba ngunondyebo wesebe mabongweni, unguvice wesekethe. Le ntombazana iyaphoqa inqumile. Silapha ngenxa yemisebenzi yakhe. Asizanga apha ngenxa kabani okanye sizokwenzelela abani ifavor, kodwa silapha ngenxa sisazi imisebenzi yale ntwazana. Umntu ngamnye apha bazalwane ulandelwa yimisebenzi yakhe. Xa ndizayikhoma le bhatyi bazalwane, xa nibuzwa ba ibisithini ivesi yoxhoma le bhatyi yale ntwazana, Isithilelo chapter 3 verse 8. Ndiyayazi imisebenzi yakho. Uyabona ndimisa phambi kwakho ucango oluvulekileyo. Akukho namnye onako ukulivala. Kuba uthe unamandla ugcinane waligcina ilizwi lam, awalikhanyela nasegqibeleni. Ithe le ntwazana Matshezi ityiwa ziintlungu, kodwa yagcina ilizwi likaThixo phakathi kwezo ntlungu. Kuba bazalwane bam, xa sityiwa ziintlungu siyamlibala uThixo, kodwa le ntwazana yaligcina ilizwi likaThixo. Yiloo nto silapha ngeli xesha, because le ntwazana ithe kwaba segqibeleni igcinwe ilizwi likaThixo. Sister Mbiza, thandazela le bhatyi sizoyiqhoma esikhonkwaneni, sizobuyisela inkonzo kumabongweni, sibone uba sizawuthini. Kodwa xa ndizayiqhoma bazalwane, le nto sizawuyenza, it's a symbol le nto. Kuba xa ulijoni ufele emfazweni, abantu buhamba nabemfazweni, xa kuphela amandla kuwe bazosaluta bathi well done faithful servant, ugqibile umsebenzi uthunyiwe. Akukhathaliseki oDlamini noba nithe bemncinci uZodwa, kodwa imisebenzi uyigqibile ebeyithunyiwe.